Klimato en internacia lingvo Esperanto. Atmosfero. Rzeczownik końcówka o. Aero, aquo, nebulo, pluvo, premo. Temperaturo. Frosto, glacio, hailo, neggio. Tornado. Ciclono, inundo, tajfuno, uragano, vento. Horizonto. Cielo, maro, plagio, sablo, vetero. Oceanoi. Liczba mnoga, końcówka j. Maroj, lagoj, vesperoj, montoj, riveroj. Sezonoj. Monatoj, semajnoj, tagoj. Vintro, printempo, somero, autuno. Exotica. Przymiotnik, końcówka a. Hela, milda, serena, suna, warma. Giganta. Ekwatora, modera, subtropika, tropika. Ekstreme. Przysłówek, końcówka e. Forte, intense, rapide, sombre, terure. Comforte, agrable, secure, lante, longe, ofte, silente. Fenomenoi, auroro, crepusco, cielarko, pruino, rosso, lunlumo. Observas, czas teraźniejszy as. Obserwi, bezokolicznik i. Esploras, esplori. Blovas, tondras, brilas. Evoluis, czas przeszły is. Evoluos, czas przyszły os. Detruis, finis, shangis. Detruos, finos, shangos. Controlus, tryb przypuszczający us. Controlu, tryb rozkazujący u. Activus, gardus, savus. Activu, gardu, savu. Klimato kajni. Zaimek osobowy. Dzierżawczy, końcówka a. Mi, mia. Vi, via. Li, lia. Si, sia. Gi, gia. Ni, nia. Vi, via. Ili, ilia. Enigmo. Du mil dudek unua. Unu, du, tri, kwar, kwin, ses, sep, ok, nau, dek. Nul, cent, mil, miliono. Du mil dudek unua. Solvu problemoin. Biernik, końcówka n. Analizu kondiczoin. Glaceroj delegas. Eliminu katastrofoin. Rifoj mortas. Juna homo. Estu saĝa. Uzu intelekton. Por nia tero. Por vi mem. Vivu tranquille kaj felice.
Esperanto estas la plej genia kunigo de logiko kaj simpleco. Esperanto, lingvo por vi.